þetta svo svona ekki þess að allir þetta sögur og samningur. En maður sér alveg þess að, já, maður sér alveg þess að gráhærðu eldri flottu konur, hvað virðast njóta lífsins margar konur, bara mjög, veldi, spennandi líf í mörgum, sko. Og svo veit maður frá allir aðra sem kúturist bara heima og eiga sér allir líf, sko. Og það skeiði ekki myndi, sko. Akkur verður það svona flottar með heim þegar heim. Það það sem gerist. Tölulega séð er maður þetta gammal. Og maður veit af því ekki, maður sér á því. En stundum það líka ef maður segir að þetta hlut er eitthvað mist. Thank you.